Halo semuanya. Halo. Sebelumnya boleh sambil nyatok gak? Soalnya aku udah lepek banget dari tadi nunggu antrian. Boleh dong. Makasih. Boleh diperkenalkan nama, umur, dari mana? Oke, nama saya Vindi Savela, umur 20 tahun, asalnya dari Palembang. Kamu model gitu? Oh enggak, bukan. Kamu model? Bukan mas. Kamu model ya? Mas, saya udah bilang saya bukan model. Lebih kena gue. Jadi model aja ya? Mas, saya nggak berminat jadi model. Kalau saya pengen jadi model, ngapain saya ikut Indonesian Idol? Emang bule? Ih, rasis banget sih. Bukan, saya ini orang Indonesia asli. Kalau misalkan saya bule, saya nggak ikut Indonesian Idol. Tapi saya ikutin American Idol. Gimana sih? Penyanyi favoritnya siapa? Ih, kepo banget. Apa tuh? Kepo, pengen tahu aja urusan orang. Aku happy banget dengar kamu nyanyi. Tunggu deh, perasaan dari tadi saya belum nyanyi, saya masih nyatok nih. Aku bisa dengerin suaranya. Gimana caranya? Dari tadi saya nggak ngomong apa-apa loh dalam hati. Dari tadi saya cuma nyatok, terus jawab pertanyaan, udah gitu aja. Oke, gimana kalau misalkan saya nyanyi aja sekarang? Ya cukup lah. Hah? Kenapa kamu tiba-tiba nyanyi? Loh, tadi saya baru batuk doang. Kamu ketika muncul tuh kayak lucu, konyol. Termasuk batuk saya juga lucu gitu. Rada liar tadi kamu. Liar? Saya cuma batuk terus dibilang liar. Di bajunya. Serius? Hah? Baju? Ada apa mbak? Di baju saya? Perasaan baju saya nggak robek-robek, nggak jala-jala kayak Aukarin. Aku happy banget. Tapi aku nggak happy jadinya nih. Gara-gara kamu bilang baju aku liar. Tiba-tiba auranya keluar des. Jadi kalau misalkan aku pakai baju jala-jala, auraku bisa keluar gitu. Kamu maunya apa? Ya kalau saya di sini ya pengennya ikut audisi Indonesian Idol dong. Masa nanya lagi sih, Bun? Ya udah, 1, 2, 3. Halus. Lah. Apa-apaan nih? Saya belum nyanyi, baru dari tadi nyatok. Wah, berarti gara-gara saya mencatok sambil ikut audisi, saya bisa mendapatkan golden ticket ini. Wah, makasih loh. Ini tips terbaru yang bakal saya sebarin di akun YouTube saya, supaya teman-teman yang belum dapat golden ticket bakalan bisa dapat golden ticket dengan cara mencatok pas audisi. Wah, aku berhasil mendapatkan golden ticket. Buat teman-teman semua yang pengen dapat golden ticket, caranya gampang banget. Kalian tinggal mencatok sambil ikut audisi Indonesian Idol dan kalian bakalan dapat golden ticket tanpa kalian harus bernyanyi. Batuk sedikit boleh. Oke, terima kasih semuanya. Jangan lupa untuk dukung saya di Indonesian Idol YouTuber bersama catokan saya. Vote Vindi Savela bersama catokannya. Terima kasih, dadah.